Diretso na kita tulos sa tuyang pagtabang makakaibang tango niyan si Jenny B. Jenny B ba? Jenny B. Tama. Jenny B Paglinawan. Maray na pagkahapon tabi ate. Maray na pagkahapon po. Malinaw pa man maray. Jenny B Paglinawan. Malinaw pa man. Malinaw po. Malinaw na, malinaw. Ate, ano po tabi ang rason kung natayaong katabig di sa ako Bicol Tabang? Naghahagad po akong tabang, tas itugang ko kaya po. Dahil minakaya po kaya pagpadialysis. Kang mga inot po kaya, napabakal mi na sarong sa tita yaon mi, tas tiga-dialysis siya, sa sarong simana po, 3 beses. So grabe na ang nagastos nindo Iyo para po. lang Tapos, mapabulong. hindi, lalo po siya naglalalangon yan Di na po siya nakakatindog. Natalugod naglala na iyon ako ta Yung ano po, may mga komplikasyon na po siya sa Ano ang tugang mo, lalaki, babae? babae po, 28 years old po. 28 anyos pa sa... Daraga po siya. Bunso nindo? Bunso po. Kang ano kaya po, nawara si mama, ako na po nag-alaga sa iya. Ako na po ang kaibahan niya sa harong. Ano talaga ang kahilangan niya? Ano po, sabi po ni doktora, stage 5 kidney failure po. Stage 5 kidney failure. Opo. Ano, ayun bang ate, sa hapoton ko lang, sa pamilya ba nindo igwa din ng similar na hilang arog kaya? Wala man po. Ngunyan po, si tugang kong ikatulo po, sunod po sa iya, diabetic po ang hilang. Kaya di po bago na nagmamanas na. Iyo po. Grabe. Ano, kasuarin pa lang po iyan, ate, naaraman na Kang helang. 2019 po, sabay sinda ni mama na ospital. Kaya, kang huna mi po, nasa ospital baga sinda parehas, ang tiga-asikaso mi po siya. Tapos kang ano po, si mama pala po sumalala, taday na dinara na po sa ICU. Siguro man po kakaiisip sa iya. Siyempre, padabaon po kaya iya na bunso mi. Pira ka mo magturugang? 4 lang po. Ako po ang pinakamataas sa gabos. So, kang inospital po nindo, ang pag-una nindo, ang may helang. Ang mas malala po Sutugang siya. mo, ngunyan. Kaya po kang oras na ito, siya po, nakatutok po kami dyan sa tugang mingan. Si mama pala, ICU na, tapos day na, pagpitsa 5 po, gada na si mama. Tigibo mi po, minalinuwas mi po sa piritan sa hospital si tugang mita. Kasagsagan po bagay to kang COVID. Maray po, naglawas so result niya. Na negative Opo, man. kaya kinuha mi tulos, kang naburol si mama. Grabe man po sa pagmati niya. Nya, kumusta po? Kamong magturugang ta kamo ang nag-aarasikaso partikular ikan mato Opo, saan ako. kamo nagkukuan ning panggurugastos? Ang minsan po sa sarukon tugan, nagtataw man po 300. Minsan iyo po sa pagkaon, pag-budget para sa iya. May mga pamilya man kamo. Igo man po ako, ang aki ko po 21 anyos naman. Ako Kaya 21 ang aki mo. 21 anyos 21 years po. old, opo. Kaya asikaso ko po, naasikaso ko po siya kung siguro saradit pa po ang aki ko, di ko po siya maalagaan. Kaya siguro man pig ano So man sa po isa kamahal nag-i-stay na mo Diyos. niya? Ining tugang mo? Di sa harong mi po, sa so nido? pig ano mi po. So, dipisil po, naigo ka mo ning kapamilyang nagihelang, Iyo tapos, po, grabe day po. panindo aram kung saan ka mo makuha ning pang sustainer. Sus- Pero po- nag-abot pa sa panahon na igwang pandemya kita. Opo. Opo. Sa arog po kayan ate, O tissue manay ta nga rin niya. saan po ka mo nanarig? Nagkukuan ko subuot. Sa mahal na Diyos pong maray. Number 1 po, totoo po talaga. Kasuhapon nga ni po, baga, kayo po ang pang i-antigen po si tugang ko, taday madadialysis. Nang nga di po, kumaring nga di po may nagtabang man pa sa buya. Nairak doon man sa UST po. Nagtabangan man po kami. Yun ang problema, partner mo niyan. Kasi kung ang problema mo dati pang ultrasound, So pang pagpa-check up, bakal bulong, pati pang antigen, dati partner. ang may bayad kayo so pagpa-check up tapos sumabakal ka ng bulong. Ngunyan nadagdagan. Yun nga ni, Pang-antigen. pang-antigen. Tapos may na-discovery ako, partner. Sa ospital pala mo, yan pala ng mga PPE na pigagamit ka nag-aasikaso. Picture-charge, partner, sa pasyente. Totoo yan, partner. Sabi nga ni, Patang kan PPE. Pag 25 mil. Malahalo na. Totoo Sobrang yan. nakamahal ka. Kasi sabi nga ni partner ni Dr. Aburar. Dahil ako nga may hapot ako sa BRTTH. mga private hospital. Nag-apot ako kung ang PPE nindo made in gold. Dahil araw ka ng sistema kaan, Baka partner. gibiyan sa Halimbawa, gold, partner. sarong pasyente, tatawan mo lang nin bulong or kukuhaan mo lang nin BP duman sa iyang COVID ward, partner. Pagkatapos ka paglaog, uubaw niyan, partner. Masalida na naman siya. Kung nuari naman siya mabilta duman. Charge to patient. Kaya ang problema lang nga nagiging mahal per pidaso. Totoo yan, partner. Yan ang realidad. At saka, totoo daw na nagsalida. Ayan, partner, dahil nakita dyan. Basta ang importante, partner, sana, Ako may advice ako sa mga mapansin yan pasyente. kang gobyerno ta. Ako may advice ako sa mga pasyente or bantay kan pasyente.
pag day nagmamalisya sunars na naka-PPE na nag-check up sa indo, kuritan nindo ki Pintelpin. Pag Pag nagbalik yan, na yan manggiraray may kurit. Gusto sabihin, day man dahil man nagsalida. nagpalit. Iba talaga ang mentalidad mo, partner. Hindi ka pigdudunungan kita, di ka Di ba? Tama. Napaulokan sa tuyang mga bisita mo niya na paggaga. Anyway, tabi ate, yaon po dyan si Congressman Saldi. Ano po ang sa imong pangapudan para sa iya? Sana po matabangan po kami. Tapos po, sobra pong nagpapasalamat po kami sa iya kung matatabangan niyo po kami. Dahil para sa tugang ko po talaga, di ko kayang demit. Kayo pong suportaran na. Nadidipisila na pong maray. Dipisilon ang iguanin kapamilya na may Naghihilang naghihilang. po. Opo. So, iyan partner, nakaabot na Nakaabot. sa karaman ni Congressman Saldi partner. May Day nanggad pwedeng matios ka mo ni Congressman Saldico. Ayan. Dahil talagang kaya nga ni ang ako Bicol na namundag puun kay to hanggang ngunyan sa ngaran nin serbisyo asin pagtabang. pagtabang. Resibiyon mo tabi ini ate na financial na assistance tabi para sa imong tuga. Ali yan sa Ako Bicol Party List ni Congressman Po, Saldico. salamat Anong po, masabi Maray. mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol? Salamat po, Congressman Saldico. Tapos ako Bicol po sa tinabang po niya. Dako lang pinitabang sa tugang ko po. Ngunyan po, hain po siya. Yung po sa harong. Sa in po. Sa kursada po, tatig pa bantay ko. Maliban dyan, Oh, yan. igwa pang pinadara si Congressman Saldita, dahil ka man nakakayon-kayon. Kabali dyan si Congressman Pido Garbin. Pido Garbin. Ayan, Salamat po, ayan Maray. po. Diyos ko po. Ini po, Si biton Congressman mo din Pido po Garbin ini. kang ang bagong Legazpi. Iyo po. Pido. Opo. Ayan. Iyo po, So, salamat nahiling ko po. na may smile na partner sa pandok ni ate. Yung po, Pag-asa, kapang ang dialysis simbolo na kayan. naman po ini. Sa biyernes po, dialysis. Kaya kayo po talaga po ini. Sa kuya. Dako lang pinitabang. Opo. Hagad mi po ate ang karahayan tabi kan sa imong. Sana tuga. makarecover. Ano? Iyo po. Ayan. Yan. Ayan, Mga partner. Patunay yan, partner, na naku Bicol partner. Katabang na. Kaito pa man, hanggang sa ngunyan, masasarigan. Katabang na. Kasurupa. Numero? 18.